Kiembote kuana ne Kongo enzevo esikibokolo katwa kunzola diakako ewawe kuma izeko kansi ediadidiambi kulukambe unu diambu diekikulu emono esediamo ngute mono musidamba muna tetingi nange dioko engudie utemono ongutemono musikibokolo ikulukamba bomono ngialukidi kuna kiboko mfutukidi kuna damba wange manu Afonso Keva Kikita ntumitangwa nzevo kumona dimbo teko kansi mbutama mono ngelevutuki kuna ituke mono unakutuka sediamu kuna bangu sediamu ngute mono musibangwe mono esediamu musibangu ewa mono diaga musibangu nginanga kuna damu butamutu mono nzingiri mvwende kuna kibokolo yebanza bona kala musiki bokolo idembote kasi mbwenevo nakala musidamba mutu nene unina tuzevo kuna damba tokonda kwetu waketo kansi namba nakala nzimbu zama ngele kuna kibokolo ngeli sole nketu kuna kibokolo enje kutupanya monketo kala kuna Fransa yandi kagwa changu vomono mkona futu nyina kuna damba ene mtu foye mene kimoni kudamba ko enge kutu ko gwe kamba nge panja manketo kuzola ko ngena bobi kumbwa ko nge emono apene kale ntoto kuna damba kuna bango ngene tungile ko kuna damba kuna kutu ke sediam enge vutule ku vutula kuna kibokolo nze bongo dia ko gutenge musiki bokolo nana to kisonge ko bomo musidamba nginanga apene kale ntoto watu ku to mona wonge nge vuidi ntoto kuna dambe nandu wake mono nge kukinga so futuka kuna utuka kuna kutuka ngudia kuna kiboko Nzoluvonda Leonardo Nzoluvonda nzevo tata nyonga mbuta mutu matadi dengeye yani fumu Costa matondo engediaka mbuta mutu lemvuka mono ngele vutu kilo solo sala enokaka diamuden kaka itwa tini ne kibokolo mavoyo no mavoyo lo tekalo walo teka mavoyo lo baki nzimbu lo bandi lo baki nzimbu lo beni nzimbu ko njona mulate njona muivi unagi se utuko na Santome atokuza gie nzimbu zetu kimvoma kieto eto tusala moko yemalu wa nzimbu za hokulu netezo mavoyo lo bene ko yani wa mono ngena butwe kuna kibokolo ngena bangi kuna ginzawu luvile kotise yatu kuna ginzawu kainanga enanga kwa bonzenza akonda kwa emakanda kuna ginzawu atuka kuna gitsasa luvile kwa kotisa luvile kwa bandi kintoto kuna ginzawu iuna bangi le mama walu twazola bomono ikalekage musiki boko pae kidi yemona kutupangi mosu yakala yandi wizikutwekila yekaye inukamba mambo kwa kutele ndio pangi tuge musidamba ya nivo kudamba kwa katu boba ndumba kikulu yani panya mutoko ko itoringeni mu mambo yani go vambongi manga ye manga ndio mwana yakale ndio kingumba kimenjoyo yani go kuna mbongi manga ye manga kuna mbongi kuna choso asaka yani ndio itoringeni mu mambo yani go kuna kusu pete ayingwa esi kuswa pete pokwa yingo opokwa yinga kuna lembwa kwa yelela yani ndio ne panya msoni mwangu kuna lembwa kwa yelela kuna kama ntambu buka di matoko kuna kama ntambu buka di matoko kuna kama ntambu no yani kuna kama ntambu buka dambu dia matoko manga ye manga yani vo damba dia matoko manga ye manga wavo
kuna mbongi ova mbongi diaka manga imanga, kuna tsoso asaka, kuna kusupete ayingwa, kuna lembwa kwayelela, kuna kamantambu buka damba dia matoko manga imanga. Disongelevo kuna damba matoko manga imanga dia matoko, kuna mbongi diaka manga imanga. Ndio mwana yaka ndio yo bo kuna damba kwa katu boba ndumba kikulu wa kuna damba mukatu boba ndumba kikulu kidyambu lukwenjira kuna kiboko na sopla kuna kiboko. Ndio panja makatwaki zako. Ndio panja kuna damba kamukala ndumba ko boba kikulu wa ndumba kuna kiboko lweni nanga idina titobangira bo kuna damba yetu natubake kakinzimbu tinu tukwenda nga kuna kiboko tunasopla kuna kiboko kasi diambo akembe vo watu to kwenda kuna kibokolo matoko to tuka kuna kibokolo kakala inzimbu kubona ina sopla kudamba kuma naenda kudamba inzimbu zelongo kamana futa inzimbu zelongo ko salukia ko nakotika kifuka wa matoko madamba awa monika inzimbu naenda kuna kibokolo fite mona vo aveni za ukulu aluta kesi kutu zenkaka na jubula nalomba bo kimbudizi zole yao vidi panikezia avidi kudikeze nkaka buruturi musuka wa aveni zikumi mona bo wase jamba kuna damba katuka mboti ifutuka kuna damba bosi kwenda kenda sople kuna kiboko engei mama mimi chemindele yandi kutuka kukamba bo mbuta kemena mono kutu ngili kala kuna komisariadu abani gentoto ndio mwananketo mboti mama mimi chemindele jambo ikunzole langa mono jaga yekala ikaka mo yakala mvuatu chemindele wo utuka ye panga mvuatu ye bidinga di Gonsalves ewo ana mvuatu atuka kuna nima mvuatu au tukula kuna kibokolo kakama mvuatu chemindele pastor ngakala pastor nene yandi okala nkundi sima utoko yandi kuna Portugal tama kaenda kuna Portugal pastor nene kakamo yakala mvuatu chemindele wo utuka mvuatu edia panga ye mbidinga dingo salves ukala inketu mindele kaka mediona akakizama waiko kulanga lubanza vo indio mwana vo muno bisikini mangini na mwana nzombo kibeni ngini nange muno kinako watu tabuni maladi malau akonde ntoto atwa kuizi kuzombo mukona baateni nanga mukona buni ngi maladi malau fiti mona bo mtu sato mko ndikeni nanga mona musingole ngini nanga akatoka baba kiputu atwa bandira bo sia bandi kintoto kinia na kala Rwandese bo ngenda kuna zombo sia pandi kintoto tuvuliza polo eno lufana na ifumu eno ni Kagame eno kulufatanda kwenu luninanga lokonda kwenu enitu luninanga lofu malume mafatanda moditsi maluma ze yo yubulutsizi tuvudi kuluza ya kavene fulu luswami nako apagizama engemena yama kalanga kuna Alemania pangyama mono kisidi yako kuna kiboko loko pasha lurelu miliki kuna Swissa mbuta mutu mono njalu gidi pasha lurelu mono njalu gidi kinadi yako kisidi yako kukiboko loko ngeli kuna bango kutu la sediama kuna damu mukamba ngini nanga enge pepembele kosi ingevo kosi kwani mwana kosi ntekelo kosi wa mono kosi ngini nanga ise sisa pate de sediama de tuke kosi ngena kituke ekiula kamonoko ngele futuke
ambutavo khombo khuluka kunsaila munzevu zepembeko kazi mupaka vuki futukiri kuna damba itu kasediama kutata etsudi kimboko kalugwa uko mwene bunge navutuki mama mimi chemindele otomise fulu kuna damba mukwiza ngini nanga enjono unketo kala nginge kunginga kabutuka kuna kimboko lokutuka ngudiana manu Afonso keva kikita manu levuka nano tokupani ngalu vinu ebwisi mbundi futuka kuna kibokolo manu emavoyo loteke mavoyo emono kuna njalu kidi apangize to je nkakanye nanga diawdi komika mwa okululuni nanga lozayavo to kwaku tuvenge kula die kula tule nanga dia to vanga tu bokla ngavo association anane Congo wao ya association voana tu voana ngavo pasi to salaziana ediambo nadibwa tokala to kubama mukona kambi tu ninange kanda mwa ukulweni nange kwa ku Inglaterra mbote Luisa lokote mukula obani kikumbu tunanga pe conta bancaria 10 libre tu bani kama na tsukangonda koso tsukangonda 10 libre tu bani kanga tunai conta bancaria yeto muna koso tsukangonda kutakana nga pasivo to zayaziana to ndamonani ambutavo mokena kakubadi diko kasi monana kubadi di mokena kakubadi diko kasi monana kubadi di twena mona ziani to zayaziana to yazana ziana mavimpi uzavo ndio ipanya ediambo nadibwa tokala to kubama mamengi tuinanga ma kwa kuputu matobwa kwa kuputu kadiambo dilu foka kako mambo malongo mambo maana endingeto twenda songi kuwana yetu au tukili kwa kuputu twenda longi twenda longi ana yetu endiona kaze baba ndinga patako kenda longoki ekikuluketo twenda kambi ana yetu bo etu kututuka anka kakupata utukila anka kavaika ko anka kavaika ele kukitsasa lo akuna kitsasa bili baki mabanga makitsasa tukavutuka avavutuka ingini zikitsasa fiti kambe ya tuko fruto to sisilebata kuna pata to vutuka lo akiko mukutubokle nangi mazairensi kuma ngango tunanga zawo kuma etu tu vuideti emindele Lucifer mindele lukezo unanga bon timambi katwa mona bo etu natu vutuka au kadiako ele bama anakhasi zawo atuka kuna Santo Tomé Cabo Verde Guinea afidi kwa nate ekuzombo bo au avuide ntoto kinga ze etu tu vuide ntoto wa muna kizowa keto to mona vombote to totina tuiza kuputu watu tini ndi tuitiza kuputu au afidi kutuzione ntoto idina afidi nate nzimbu enzimu ze petrolio afidi zo nata enzimu ze kafe ele zao enzimu zozo zimatali ze mfunu afidi zo nata ya ilu mto itokulu kamba bo kunavata tsatu tu tsatu atokufuile ko kubata anka kam kuna foini nange kimbevu mukana kondi tu nange longo meko sadisa ekuma mukana kondi tu nange nzimu edina vo mukana lobi ngidango kande dia ukulo etu tu nange kwa kuputu tokala to kubama ediambo nadibwa tokala ingolo tokala baki mosi bo mika membwa lekla baki mosi sikamina baki mosi tokala ingolo de tale dio diambo toto mese dio diambo kuna vata pe eto kulu tokala baki mosi uambe neto mona bo yuma yeto enda zao tuva kwa yinga atu sisile ntoto etu tufutuka kuna pata die to tunatali apangize eto etu katuzole ko bo apangize eto enda fue katuzole ko bo apangize eto enda fue nzala etu apangize eto kakalamusi umbundu vo kakalamusi kimbundu zola to kwa zolanga nana akonda kwa wengano akonda kwa wengango kasi zola to kwa zola
tumonavo engangu tutuwanu kazao tuwavanika tuwasongezo ngangu tukalapa kimosi tutungapata dieto kimbeni katuzola kyoko katuzolele kimbeni ko eno pele twakuize ngindu zekitsasa ezo ngindu lokatula losowe ngindu zelo luvutuka muna ngindu zimasemeto mukena kambi ngini nanga mukena teti ngini idioke mono ikatule mwanzi mukena longi ngini nanga mukena bobi ngini nanga muna ndinga bata tokalapaki mosi mama nzuzi kuna Hispania mulanda winange musimbanza zuli winange mono engeye pagi kakamo oyakala winange ngeye kakamo yakala kuna ngombe zulu ngaka utugila embuta kemena yani mosi ngombe zulu kuna kongo de kati katuke yani mama kikonga ineji yani musimbanza zulu mwana soba luvualu mvuka mwana mvuatu ye imafuta malubasa tukaifadi sana yesoba luvualu mukuna teti ngina ngidio mono na lumbone wao kalubanzi ko zairens ngina idini to kambe mono watu twagenzi nambage watu au kulutikune pakati ukuna kabatina mutu ko indona basuka muntambo ama diuka mono kongo ne kapitao nginanga bo kongo ne kapitao lembe kafuku wen ikifumu kiyama gyogo ikifumu kiyama koko ekyogo kongo ne kapitao mono nyo kongo ne kapitao lembe kafuku wen kuna kibokolo kuna mbanza zulu ikifumu kiyama gyogo iluvila lo tata emvuatu yesoba luvualu kuna mbanza zulu momo imamu ngakhala mawo dikulukamba vo yikomika ditsuka vo endiona mwene vo zebanga saluke miziki mienkunga mimakinu vo zebule masikilu kwako tunange kula dio tutopange kwako kula die association anane Kongo kadikadi kakakobo kikulu ketu twakambe ekanda dietu tokona bambu dintima kasi kikulu ketu pe jodi ditari de makinu meto twenda songi komindele moma kinu namatu sadisa jodi sadisu tuvanika kwa pangi zeto to sadisa pe asale kubata mukuna lombi tuni nanga namona vo saluki makinu ze salingeye ze gimbila ze kina ze bula yuma masikilu wiza eto kwa kuputu tufutu de konono kwako ivutu kidi njona mwene vo nene keni nanga kavandikwane kasi njona mwene vo nzola ke nanga yao kalenda kwiza to kalapaki mosi keza kumani nzambe pungu ya kaki zetu enanga vo kuna kongo de totila atukemba veni mbilao vo to telama to songa kikulu kietu to telama to songa kikulu kietu dikala muna makinu metu dikala muna ndingetu dikala muna ki songa kikulu kowana utukiri kiputu to bange salu afidi ziule kielo afidi kutubangile nzila tukangalela yetu idina vo edo diamba tokukamba mono mukona kambi ngini nange yatu die kala kuna vata ikifumu vutuka muna moko meto kansi tokalavaki mosi mika mimbwa vo mukona vamba ni tuni nanga mukona bangi tunangi kimbeni katutoma kwa mbuta vo mutu nakafua vata diao kulu di italele ikiadi kanse mwange tangu naka mwange tangu vata diao kulu divamba nene ewaeto tokalapaki mosi ambuta atukembe kala vo totelama etu tunangi kumbazi tubangi kyake salu tusikanda baki mosi
tufutula dio jambu dia ukulu dinanga bidi kikuluketo tufutula dio isaluto bange muno mukona koko dingina mukona kambingina ngikanda kembo te kokanda dia ukulu mwakulu ninanga mena yama vata ani kule mampasi Leonardo Nzoluvonda ya imbilama Costa Matondo mukuna bani kenyina ngimbo te kokanda dia ukulu kon leki ama Godinho kembo te kya kukupangia mabo indu mwakulu ninanga tata enditu ye Toma efumu nzambi bene lusalisu ye tsambu enitu ito mabutuka ikala engolo manu Afonso keva kikita ntumitangwe manu kemboteki yaku manu Ibrahimi mwa ukululu nanga manu kemboteki eno manu Masivi manu Zakaria Dioko Pilula manu kemboteki yaku kupanya Joao Luzaisu Luzayadio kemboteki yaku kokanda dia ukulu dene Kongo mwakululu ninanga kongwa makasi Andre Manzaidi kuna Luanda kudiezo enokulu kemboteki eno Loto Masala Pastor Batista kuna Suisa Pasha Lureru kemboteki yaku kuna Suisa pagi munkaka pilagele diaka kono kuna Suisa kimboteki yaku nani diaka Mama Saloti kuna Suisa Dani Mbengi kuna Suisa kimboteki yaku mutamutu kipilagene ko mwenewe Dani Mbengi Mama Saloti kuna Suisa kimboteki eno Antonio Casa kimboteki yaku Luto Masala Sefoko. Ciao ciao.